Ro livhuwa zwinzhi tshivhidzo, ro vhuyelela kha luṱa lwashu lwo fhedzisela. Zwino tenda ri zwi pfe zwavhuḓi vhana vha khotsi anga. Nṋe ndi khou vhona uri arali vharuṅwa vha songo zwi ḓivha zwa uri mathina vhuhosi ha Mudzimu kha tsiko yoṱhe ubva tshi a sika a sia tshiṅwe tshiṱanga vhuhosi na vhufa ha Mudzimu ndi ha muthu. Vha ḓo dzi pfa dzimbudziso dzine ḓo dzi wana hafha kha Phisalema, ngauri tshi vhala hafhaḽa kha Vhaheberui hu pfi hu na vhuṱanzi he huṅwe ha buliwa ha pfi muthu ndi mini u tshi musedza. Zwino vha khou zwi pfa, zwi amba uri hafha kha bugu ya Vhaheberui ri khou ruṅwa kha dziṅwe dzibugu dzine dza zwi amba. Ndi soko vhona unga kha ri thome nga Phisalema Phisalema 114 ri yo vhala vese ṱhukhu hafho ya 3. Phisalema 114 verse 3 kereke. Henefho hupfi Yehova, muthu u tou vha mini u tshi mu ḓivha? Ṅwana wa muthu u tou vha mini u tshi mu tonda? Muthu u fana na vhutsi, maḓuvha awe a nga murunzi u fhira. Zwino vha vhala vha tshi ya phanḓa, vha ḓo pfa u tshi pfi Jehova, kotamisa ḽiṱaḓulu ḽau, u tse u ṋange dzithavha dzi dube vhutsi. Matsina ndi lwendo lwa musi Mudzimu vha tshi khou tevhela Jesu Kristo vhudzula vhafu. Fhedzi mbudziso khe ine ya khou ri Jehova, muthu u tou vha mini? Vha khou vhona matsina muthu ndi khosi u tshi mu ḓivha. Ṅwana wa muthu u tou vha mini u tshi mu tonda? Uri khezwi uyu muthu a tshi ri u ngalangala wa dovha wa musala murahu. Heyi bugu ndi khou tou humbula kereke tshivhidzo i ṅwaleni fhasi, ni ḓo ḓivhala ni tshi ya phanḓa, ngori nṋe ndi khou amba ndo dzhaya hafha, ndo dzhaela zwifhinga zwanga. Zwino kha iyo Phisalema, zwino kha ri tou ri gidimele kha Phisalema 8, Phisalema ya 8 ndimana ṱhukhu verse 4 iri ndiri muthu u tou vha mini u tshi mu elelwa? Na ṅwana wa muthu u tou vha mini u tshi mu tonda? Wo mu ita a ṱoḓou nga Mudzimu, wa mu ambadza vhugala na u naka. U mu vhusisa mishumo ya zwanḓa zwau, wo vhea zwoṱhe tsini ha milenzhe yawe, hu dzinngu, hu kholomo, zwoṱhe na dziphukha dza ḓaka. Hu zwine zwa ṱaḓulu Yehova Muṋe washu, dzina ḽau ḽo hula hani kha ḽifhasi. Zwi vha khou zwi pfa, wo mu ita a ṱoḓa unga Mudzimu. Vha khou zwi vhona ngeno kha vharuṅwa na vhoṱhe a huna we a vhuya a itwa ngo ralo ni. Zwino hezwi u tshi khou pfhi ndi ri muthu u tou vha mini u tshi mu elelwa, ndi u mu elelwa zwi amba uri nga murahu ha u vhilimedzwa na milandu yawe wa dovha wa mu elelwa. Matsina phindulo ndi ya uri ndi ene khosi, ndi ene mulaifa wa Mudzimu. Ndi zwe ra pfa vhafunzi vhashu vho Paulusi hei vho halifhela kereke ya Vhagalata hafhaḽa vha ri avhewe arali ni khou dovholola hezwiḽa zwithu zwe Sathane a ambadza muthu a tshi khou ri a balelwe nga vhuhosi he Mudzimu a mu sikela hone, nṋe ndi khou ni vhudza nda ri vha ita zwa u rali hezwiḽa zwithu na zwiṅwe zwe ndi si ambe, a vha nga ḽi vhufa ha vhuhosi ha Mudzimu. O zwi vhona? Zwino kha ri ye buguni ya kale kale zwino. Ri khou vula kha bugu yashu yafha ya Yobo. Yobo ndima ya 7. Ndi ḓo sedza zwavhuḓi hafha. Phisalema 8. Oh, nda ndi khou ndi vhale ndo sia ndimana ṱhukhu hafha ya hai kha ri vhale Jobo 7 ri dovhe ri pfe uri mathina muthu uyu. Ni huwele mafhungo kha vhathu, vhathu vhoṱhe, ni ite vhathu vhoṱhe vhafunziwa. Vhathu khezwo vha khou itiwa vhoṱhe vha vhathu. Mathina hu na zwiphiri zwihulu zwa Mudzimu. Yobo 7 verse 17 iri muthu ndi wa mini u tshi muhulisa, mbilu yau i musedzelani, u ḓi mu ṱoḓelani matsheloni, u itelani u tshi ḓi dovha wa mulinga. Heyi Yobo vhaambi vha ri ndi yone bugu ya kale kale kho ṅwaliwa, fhedzi ni bugu ya kale kale ina ḓivha zwa kale ya vhuhosi ha muthu. So ndi khou ri vhafunzi vha ḓinḓa Mudzimu vhoṱhe, vha bishop na vhaingameli na vhaevangeli, dzi reverend dzoṱhe, vhana vha khotsi anga, riṋe ro rumiwa na mulaedza hoyu wo ya u huwelela mafhungo maḓifha. Ri khou amba Jesu Kristo sa tshiṱhavhelo tsha ṱhavhelo wa shango ḽoṱhe. Mathina hoyu mukololo Jesu Kristo u ḓa na malofha awe a khou itela zwori havha vhoṱhe vhane vha tenda nga malofha a Yesu Kristo ri khou dovha ra vhuyelela hafhaḽa vhuhosini hawe. Ri khou tou elelwiwa, vha ḓo humbula, ndi khou humbula na hoyu Jakopo nga nḓala u ḽa hu a dina, khouḽa ri tshi mu wana o no vha Egipita, hapfi ndo vhidza murwa wanga Egipita. U bva Egipita a tshi vhuya hafha Promised Land, hafha shangoni ḽa phulufhedziso. Zwino na hoyu mutukana, hoyu ṅwana wa Adamu, hoyu muthu u vhidzwa kha ḽifhasi ḽoṱhe uri a vhuyele vhuhosini hawe, ngori ho sedziwa kha ḽiṱaḓulu a huna tshiṅwe tshiṱanga, a huna iṅwe nnḓu ine Mudzimu vha nga lilela khayo vha ri kha ndi ṱoḓe pfareli. Hovhu vhuhosi ha ṱaḓulu a ho ngo vha na pfareli, a nga vha makhadzi kana khotsi munene, zwo bvelela Saṱhane, vhana vha khotsi anga. So kha pfhe uri mafhungo mahulu guma gai. Vhone vha thetshelesa, vha thetshelesa vho rudza na mbilu, vha songo bva mabiko lini. Ngani? Ngauri vhuhosi ndi havho. Vhone vha tshi sikiwa, vhone vha tshi tou humbuliwa, vho humbuliwa vho vhone vho tiwaho. Arali zwo vha balela, hai vha ḓo ya haningei hune ha ḓo ya Saṱhane, fhedzi a si hone he Mudzimu a lugisela vhathu. Jehova a tshi pandela, a tshi laṱa vhathu havhaḽa vho balelwaho, o ri yani muliloni u sa dzimiho wo lugiselwa diabolo na vhashumeli vhawe. Zwino riṋe vhoiwe ni malaifa, no tou konyolela matanda ṋevheni, no tou pfela thungo, no funzwa ivangeli ya shango yo vhuhovheli ha madzanga a shango na miḓifho ya shango, na fhaladza vhuṱali nga madzanga a shango. Hei ivangeli vhana vha khotsi anga ndi ya vhakololo. Na zwino vha lavhelesai mahosi manzhi a shango a vha rembuluwi, hu tshi funziwa vha mba ḓi furalela, ngori vhone vha khou ḓivha vhukolo wa fhano kha ḽifhasi. Matsina ivangeli ndi ya vhuhosi ha ṱaḓulu ha muthu woṱhe. Ndi zwone zwi mamishinari a kale vha tshi tshimbila na shango, vha thoma hanefho musanda vha mu ḓi funza khosi yone ine yazwo na vhaṱanuni na vhoṱhe, uri vha ḓo zwi pfa khwine havha vhathu. Ri khou vhala Jobo 15 verse ya 14. 15:14. Muthu ndi wa mini a tshi pfi a nga ṱamba, mubegwa nga musadzi a tshi pfi a nga wanwa o luga. Kha vha ḓo pfa mani vhone hezwi zwine vhathu vha amba vha ri muthu a nga si tsha luga ni, muthu o tshinyala nga maanḓa. Na zwino zwi khou vhudzisiwa hafha, hoi matsina muthu hu khou pfi arali riṋe ro pfa ipfi ḽa Mudzimu ro ḓisola ra bula ra laṱa, Mudzimu u ri hangwela a ri ṱanzwa, hu khou pfi u a ṱamba hafha zwino. Nangwe vhutshinyi vhu vhungafhani vhu vhunzani, u khou ṱamba. Ri khou fhedzisela nga bugu yashu heyi ya Vharoma ye ra i vhala tshifhingani tsho fhelaho. Ndi nga mini tsembetsembe hoyu muthu a tshi khou ṱoḓiwa murahu? Vharoma ndima ya 8, Vharoma 8 verse ya 27. Ene ha ane a sedzesa dzimbilu u a zwi ḓivha zwine muya wa elekanya zwone, ngauri e wa u imelela vhakhethwa zwo bva mudzimuni. Mudzimu we ṱaḓulu u sedza mbilu ya muthu ifhio heyi ya pfhi musi vhone vha tshi bva pfhi ḽa mudzimu vha tenda ngayo. Heyi muapostola ndi u sokou tou humbulela uri a nga vha a Barnabasi a ri zwino ha hezwi ni ḓo pfha pfhi ḽa mudzimu ni songo ri ndi dza mbilu nga u fhurwa nga zwivhi. Hapfi zwino ri tshi ya phanḓa hapfi ngauri vhe a dzula o vha ḓivha o dzula o vhata uri vha eḓanywe na tshifanyiso tsha murwa wawe, khoma uri ene a vhe tanzhe kha vharathu vhawe. Vha zwino vho tiwa lini avha vhathu? Ro no ḓi zwi amba, ha vhathu vha khou tiwa Sathane a sathu vha hone, ri sathu vha na muruṅwa no pfhi Lucifer, hu sathu vha na Gabriele, hu sathu vha na Mikaele, hu sathu vha na zwisikwa, hu sathu vha na vhasirafe. Bvungwi bvungwi mbiluni ya mudzimu hapfi o dzula o vha ḓivha, o dzula o vhata. Ndi vhonyi na? Ndi muthu, ndi ene tshifanyiso tsha mudzimu a tshilaho. Ene ndi ene tanzhe, ndi vhokhotsi muhulu, riṋe ri vharathu. Vha ḓo pfha tshipfi khosi ya mahosi, matsina khosi ndi Jesu, mahosi ndi avha vhoṱhe avha vho no khou tenda. Vhona zwino vhone vha sedza vha kerekeni yavho vha nga si pfhe zwori vha khosini, vha tou vha membara ya gereke. Ndi ngazwo na zwiito zwo vha zwi ḓivhalei, vha dzhena gereke vha tshita vha tshi pfuka, vha dzula vha tshi kaidziwa vha nga ṅwana. Vhuhosi u bva tshe vha rembuluwa tshe vha lovhedzwa a vha tshe vha vhudzwa zwo pfhi hafha fhethu he vha dzhena hone heyi nnḓu yo fheṱelwa u amba nga ha vhuhosi ha muthu. Verse 30, vhe a dzula o vha taa, o vha vhidza, vhe a vha vhidza ri khou vhidzwa ri vhuthugwani, o vha ita vhulugaho. Ri itwa vhulugaho lini? Musi ri tshi tenda nga mbilu ra kona ita vhulugaho, Vharoma 10, ra ṱanziela nga mulomo ra kona u tshidzwa. Vhe vha ita vhulugaho hapfi o vha ṋea vhugala. Heyi o vha ṋea vhugala i khou amba uri o vha ṋea vhurena, zwi amba uri vho glorifyiwa. I vho amba magumoni hangei musi ro no swika phanḓa ha baba, ro no vha na mivhili ya vhurena, ri tshi vho ambadziwa vhurena ha mudzimu. Zwi amba uri hafho zwino ndi khakhathi, hu Jesu, hu riṋe, hu babai, roṱhe vha ḓo vha vhona vhu vhuvhaivhai ro ambara vhurena. Hezwiḽa zwe ra zwi pfha kha Vharoma ho tshi pfhi vho tshinya vhoṱhe, vhoṱhe vho ṱahela vhurena ha mudzimu. Zwino ri tshi ya ngei kha tshiṱanga tsha vhuhosi, kha nnḓu ya vhuhosi, vhoṱhe vho no khou dzhena, vhoṱhe avha vho ḓadzwaho nga maanḓa a muya mukhethwa vha tshila vhe vho lugaho, vhe vho lugaho vha tshila vhe fhasi ha vhukhethwa. Maanḓa e vha a ṱanganedza ndi a u tshila vhutshilo ha tshivhumbiwa tshiswa vhusiku na masiari, ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Uri ndi rapture i khou swika kana ndi lufu lwa ṋama lu khou swika, ri tshi ṱomowa fhano shangoni ri swika paradisoni, ri swika ri vhakhethwa. Tsumba mushumo i tshi ya phanḓa vha ḓo zwi vhona musi phalaphala i tshi lila, ro no vha kha mivhili ya vhurena zwino. Tshikolodo tshithihi tshe mudzimu a ni khou ri koloda tshone, ri ambadzwa vhurena, ri ambadzwa vhugala. U bva afho ra mbo ḓi vha ro dzhena kha vhufa ha mudzimu ha lini na lini. Genesi u swika Nzumbululo ndi kakarakakara ya dzibugu hedzi dzi khou amba vhuhosi ha muthu vhune a khou vhu dzhena a kha ḓivha fhano shangoni. Mapfura a tshiḓolo ndi vhone vhaṋe vhazwo, muya mukhethwa, muya wa Kristo, muya wa mafhungo ngoho. Kha ri mbo ḓi losa Ramakole mafhungo a ri sa ḓivhi. Ro dzhena gereke tsutsurutsutsuru, hu tshi vhuimo he malwadze, huṅwe no ṱanza a ro ngo ṱanza zwone nga ngomu gerekeni, ri khou ṱanza zwiḽiwa zwe ra ḽa. Ra pfha ri tshi pfhi ro wana deliverance. Matsina muṋe wanga, deliverance ndi yeneyi iḽa ya uri ri bvule zwitungulo zwa Sathane, ne ri ambadzwe mafumo a muya, ro aṋwa mitshelo ya muya mukhethwa, uri ri vhe vho fanelwaho nga vhufa na vhuhosi ha mudzimu ha lini na lini. Amen. Amen.